Magandang araw, ako po si Sir Ariel, ang ALS lover ng EdTech Unit. Narito po ako para sa isang napakagandang balita at upang magpaalala na ang kinabukasan ay mas gaganda at uunlad kung ang lahat ay patuloy na mag-aaral. Sa edukasyon sa ating bansa, tiyak na walang maiiwanan sa pag-abot ng mga pangarap. Kaya naman ang Department of Education ICTS Educational Technology Unit at Alternative Learning System Task Force ay nagtutulungan sa pagkakaroon ng ALS Tech Empowerment Program upang maihatid ang excellent quality education sa ating mga ALS learner and teachers. To easily deliver the lessons from the modules and other references, we will provide tablet PC as part of the DepEd computerization program to all ALS teachers and orientation on the use of these packages. To deepen the pedagogical use of information and communications and technology in delivering instructions, there are training workshops on the use and curation of open educational resources or OER, Google and Microsoft productivity tools, creation of video lessons using PowerPoint presentations and KineMaster, and on e-book or e-magazine development. To create an avenue for remedial lessons that is open to all learners, teachers, and parents, we will have the eTulay free online tutorial and mobile eTulay, where we will visit remote schools to feature the best practices of our ALS teachers and learners. Sa mga out-of-school youth and adult, laging tatandaan na may pag-asa upang makapagpatuloy sa pag-aaral. May ALS para sa inyo. Ang edukasyon ay para sa lahat, para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating eTulay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang eTulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan. Tumutu ka't manigaral, kabiasnan tune miral. Karing kalupa mung kayanakan, matenakan Kapampangan a mag-aral. Saya at magandang aldo pu kekayu ngan, lalung-lalu na karing kekatamung kayanakang Kapampangan, at siyempre, karing e gana-ganang manalbe at makiramdam kening eTulay Online Tutorial. Aku pu, ing kekayung tagasuyu, i Tutor Mariet. Malyari ku pung ausan Tutor Yet. Talaturu ku pu king Santo Domingo Elementary School, Minalin District. Mayap a oras pu king kekaming principal, Ma'am Mildred Nunez, at siyempre, king kekaming PSPS, Ma'am Marlene Guevara Manhattan. Kekayu ngan pu, mayap a oras. Pasensya na kayu pu, ala yu pu ing kakung kapartner ngeni, si Corby. Atin ya pung tuturu a kinder, e no pu alakwan ngeni kasi mag face-to-face classes na pu, kalupa ku. Opo. Den pung kanakung grade 2 la, medyu dininan ku lang activity, ban kanita pu, ayabayan da kayu kaniting kaurasan. Pikit-ikit ta na naman pu, ngeni, umpisa na ning kekatamung quarter 4, week 1. Okay, masaya ku pu na abayan da kayu kening pamag-aral kapamilatan ning online platform ning DepEd o mas kilala king bagyung ETUlay. Ing ETUlay, metung yang paralan ban asopan ing kayanakan, lalung-lalu na ing anak Kapampangan, ban mas antindian de ing isyu atyu king karelang module. Ngeni pu halos eskwela king eskwela pu, ne, kekatang kayanakan. Pero atin pa pu mag-stay king bale, retang mag-online class. Na kayabe tamu pu ngeni kanyan. Okay po. So, masaya ku pu na abayan da kayu king mabias na oras a ini patungkul king asignaturang Mother Tongue-Based Multilingual Education o ausan tamung MTB MLE para karing kaduang gradu. Ngeni pung week a ini, panigaralan taya pu itang agamit la ring konbensyonal a pamanyulat king pamangawang ala-arawan ampon sulat. Okay po. So, iti pu ing mumunang quarter na ning kekatamung lesyun king MTB MLE kaduang gradu. Ngeni pu, habang paninayan tala ring kayabe tamu pu king kekatamung online tutorial, o bayu ke pu ing kekatamung lesyun, sana pu i-like ye o i-heart ye ing video ini. At mas malyari ye pung i-share. Ban karita, mas dakal la pa pung makabalu king platform a ini at makapakiabe la pu. Okay po. So, iti pung sinabi ku pu nandin, ing kekatamu pung week 1 lesson, atin pu ing agamit la ring konbensyonal a pamanyulat king pamangawang talarawan o kaya sulat. Ne? O, balu ku pu ngeni high-tech tana, pero kailangan ta pa ring mabiasang gawang sulat. Siyempre, retang kekatamung kamag-anak na malawut kekatamu, kapamilatan na ning sulat, kontak tala, ne, pamustan tala. So, ing module pu ngeni, peparam ne ning kekatamu, SDS pu ning damung SDS, Sir Edgar C. Domingo. Dakal pung salamat kareng e gana-ganang taung binuo king module a ini, lalung-lalu na pu ing sinulat king module a ini, itang kekatamu pung writer. Kasaup na pu ing kekatamung meging editors o tagasuri, siyempre, kekatamung matengakan, maganaka, very supportive, Ma'am Cherry Binluan, ing EPS ning MTB MLE SDO Pampanga. Mayap a oras pu, Ma'am Cherry. Okay. Lawen ku no pu, nung atin tana pung kayabe ngeni king kekatamung online tutorial, balu ku pu, atyu na la king eskwela ring aliwa. Eto. O, ngeni pu, bang kanita abalu yu nung nanu la retang panigaralan tamu ngeni first quarter. O, reni pu reng lesyun tamu pu para king fourth quarter. Week 1 pu, agamit la ring konbensyonal a pamanyulat king pamangawang tala-arawan ampon sulat. Week 2 pu, pamangilala at pamangamit karing salitang maglarawan. Week 3, kilalanan la ring salitang magkaparehu ampon kasalunga. Okay, week 4, ustung pamangamit karing panyapi, panyaping pamanaun, panyaping panlugal, pamaralan, ampon dalas. Week 5 pu, pamagtukuy king gamit karing panghalimbang bie ampon pamamie kabaldugan karing e kilalang amanu. Week 6 pu, ding panuntunan king pamamasa king kaduang gradu, ila ring kekatamung sasabian. At siyempre pu, week 7, agagamit ing kabiasnan king pamanintindi, king pamamasang mangasakit a salita king kuwentu, ampon akikilala at agagamit la ring tayutan at simili ampon metapora king panyalita. At keng pung week 8, ita pung last Domingo pu, siyempre pu, dinan talang galal, e? Retang eganang Kapampangan, maging kalaturu, e? King karelang pamagyabe, pamanyaup, papakit suporta king kekatamung online tutorial. Okay pu. So, ngeni pu, asahan da kayu, ikayung kayanakan Kapampangan, kayari na ning pamag-aral king module a ini, asahan na agamit mu la ring konbensyonal a pamanyulat king pamangawang talaarawan o kaya sulat. Okay? Pero bayu ke pu umpisan ing kekatamung lisin ngeni, ne pu, dinan tala pang parangal. At tandanan yu pu ing April 6, ne, pepakit na pu ring kekatamung kayanakan a Kapampangan ing karelang kakayanan king pamagpoesya. Okay, lawen tamu pu. Dinan tala pung parangal detang menyambut na. Okay. Bayu ku pu sabian deng menyambut, i-greet ku la pa pu ing kekatamung tagapanalbe. Sabi na pung Netanya Denise Mendoza, mayap a yabak pu. Mayap a yabak naman keka, anak. Sabi nang Mika Rain Del Rosario, mayap a yabak pu. Sabi nang Dendeng, good morning, Madam Beng. Okay, good morning, Doreen. Sabi nang Rosemary Santos Sala, Dagdag, good morning pu. Daniel Sala, grade 2, Matapad, Santo Domingo Elementary School. O, aku ing kaya teacher. Okay pu. O. Excited na kayu nung ninu ring kekatamung matinangan anak king pamamuesya? Okay, excited na la. So, umpisan ta ne, ne? Okay, charan! Ninu kaya ing menikwa king mumunang pwesto? O, ini na pu. Patse pu ikit ye kekayung lagyu at certificate, pwede ye pung i-screenshot, banta pu atin kayung remembrance, ne pu. Pero, ibie ku la rin pu kekayung advisors ding kekayung certificate, banta ita, a-print da la at abie da la kekayu. Okay, congratulations! Matibid a galamanu para king menikwa king kekatamung mumunang pwesto. Ini pu, basan ke pu ing kayang certificate. Republic of the Philippines, Department of Education, Region 3, Information and Communication Technology Services, DepEd Complex, Mineralco Avenue, Pasig City. Katunayan ning pamangilala. Laus lub miyang pupulayan at parangalan i Netanya Denise P. Mendoza. Mag-aral king Magalang Elementary School, SDO Pampanga, Region 3. King pamanyambut nang mumunang pwestu king ligligang pawesyang Kapampangan. Kapamilatan ning ETUlay king asignaturang MTB MLE Kapampangan 2 ning pamanurung banua 2021, 2022. Daraun ya ing galal a iti ngening 20 ning Abril ning banuang 2022, king DepEd Central Office, Meralco Avenue, Pasig City, Philippines. Signed, Tutor Mariette, Tutor V, our MPB MLE Head, Sir Doc RJ Calagnas, of course, our ETUlay project lead, Sir Mark Jamisal, and our head ICTS ETU, Sir Mark Anthony C. Okay, congratulations, Mendoza. Ning Magalang Elementary School, ing kaya pung adviser, apin pu i Ma'am Lerma Matias. Okay, sunod pu, ing pangadwa. Apin pu i Cassandra Marie Sabado. Metung ya pu kareng kakung estudyante king Santo Domingo Elementary School. Akua ne pu ing kaduang pwestu. Palakpakan taya pu i Cassandra. Okay, paki-screenshot na mu pu. Next pu. Okay. Ing menikwa naman, apin i Luisa Claire I. Manalo. Mag-aral king San Roque Dawu Elementary School. Adviser na pu i Ma'am Marilu. Congratulations pu. Next pu, para naman pu king kapat a pwestu, akua ne pu Princess Amiel U. Bau. Mag-aral ya pu San Roque Dawu Elementary School. So, ing kayang adviser pu i Ma'am Marilu Santos. Wa, congratulations. Paki-screenshot mu na pu, e. At siyempre, atin ta pang panglimang pwestu. E, charan! Yan. Congratulations pu kang Lorraine Ann Pica. Mag-aral ya pu king Wenceslao Elementary School, SDO Pampanga, Region 3. Kaya pu adviser, apin pu i Ma'am Dali Zamora. Kaya pu, kayu at congratulations. Kareta pung aliwa pang mekiabe, congratulations mu rin. Atin ta pang aliwang contest or ligligan, malyari kayu pa ring makiabe at anggang atin bie, atin pag-asang sumambut. So, ali kayu mawawalan pag-asang manyambut king ligligan. Uling balu ku, ring kayanakan a Kapampangan, matenakan naman. O, palakpakan tamu pu. Congratulations. Okay pu. So, ngeni, mag-umpisa tana king kekatamung issue. Para king quarter 4, mumunang Domingo. Okay. So, agamit la ring conventional, panyulat king pangalawang talaan naman, ampon sulat. Bayu tayu umpisan, makipunu mu ring kekatamung tagapanalbe, ready na la? Okay. Hello, Ate Grace. So, papalakpakan na la ring menyambut. Sabi na ning pari na Denise, salamat pu. Sabi nang Bernadette Lugay, congratulations, Lerma. O, sabi nang Ma'am Lerma, Ma'am Marietta and ETUlay. Tapos, sabi nang Sala, karakal na pu palakpak, e, palakpakan na pu ring kekatamung menyambut. Okay. So, ready tana pu king kekatamung edisyon ning mumunang Domingo ning MPB MLE Kapampangan kaduang grado. Okay. Di ba, makilig tamu king dugtungan? Magdugtungan tamu, lawen ku kung sagut ye o apakibat ye ing dugtung a ibie kekayu. Ready na kayu ba? Lawen ku no mu kung ready na la. Ikay pu ing heart. I-send ye pu ing heart kung ready na kayu king kekatamung issue. question, umpisan tane pu. Okay, lawen ke pu ing kekatamung comment section. Ayan. Yes, Sir Abiera Galgana. Good morning po. Hello, good morning. Hi, Sir Charles Galgana. O, sabi nang Dane, congratulations ngan pu kekayu ngan. Okay, thank you, Dane. O, sabi nang Prince Alden, go, go, go. Go, go, go. Ready na, ready na sa bugtungan. Okay, start na po. Bugtungan tayo. Bugtung-bugtung, alang bitis. Pero makalakad ya. Maglakuan pang bakas. Amangu sa. Nanu ya kaya? Ulitan ke, bugtung-bugtung, alang bitis, pero makalakad. Kaybat maglakuan ya pang bakas, amangu sa. Nanu ya ini, ini? O ikayung mag-aral king eskwela, palagi tayung gagamitan ini, di ba? Hey, nanu ya kaya ing pakibat ning kekatamung bugtung? Lawen ke ing comment section. Ready na la. Magpadala la ngan. Ay, sabi nang Dane, opu, ready. Sabi nang Dane, opu, ready na pu. Basta ning karakal na pinagdalang pusu, i Roslyn Santos Salak Dagdag, i Daniel Salak Dagdag, Lorraine Ann, thank you, Tutor Mariel. Welcome, congratulations, Lorraine Ann. Okay. O, panayan tala pu. Nanu ya kaya ing pakibat ning kakung bugtung? Ala yang bitis, pero makalakad ya. Maglakuan ya bakas, amangu sa. Nanu ya kaya? Okay, panayan tala. Mayap a oras pu kekayu ngan, kekayung mag-aral king Mentors Now Elementary School, Magalang Elementary School, hello pu, Ma'am Lerma. Mayap a oras pu. Kekatamu pag-aral king Santo Domingo Elementary School, karing talaturu. Mayap a oras pu, agyang busy kayu king pamanugun. Uling F to F tana pu. Okay, kayu ngan pu, mayap a oras. Okay. So, paninayan tala pu, sabi de kekatamu, kayanakan, amanu de king kekatamung online tutorial. Masakit ya ba ing kekatamung bugtung? Ay, ini gagamitan tayu. Di ba, potang susulat, gagamitan tayu susulat, ini, maglakuan yang bakas. Nanu ini? Pagtesa, matirus ya. O, kaybat, patse, ano sa mu ne, panyulat ne, makasulat yang miyaya, di ba? Letra. Nanu ya kaya ini? O, sabi na, lapis pu. O, ninu pa kaya ing makasagot? Gustu ya kaya ing pakibat nang Dende? Lapis ya kanu. Matilus ya. Tapos, makagawa tamu miyayaliwang letra, ini pag ginamit tamu. Ne? Potang tasan me, masanting kasi. Potang lakal, matilus ya ini. O, sabi nang Rose Salak Dagdag, lapis pu. O, sabi ning kayang anak, i Rey Daniel Salak Dagdag, ing kayang pakibat, lapis pu. Wala rin tayo, nung yang kinikarentang pakibat. Reveal ku ne, ne? Charan! Yan! Magaling da. Magaling pu Dende, no, pu, Dane, ne, pareho na pa pu, mag-rhyme na rin kanilang lagu. Okay. So, ing ustung pakibat, lapis. Okay. Next. Bugtung-bugtung. Makasugat ku. Pero e ku atyu. Minsan, atin kung pintura. la. Pero, e na ku man padet. Menibat ku king tanaman. Pero, e ku prutas. Malyari mu king printer. Pero, e na ku man tinta. Nanu ku? Isip-isip. O, nanu ya ing tamu? Bang kanita, akit tamu itang asusulat tamu, nagkakita tamu itang lapis. Bang kanita, akit tamu, nung itang asusulat tamu, itang asusulat tamu, gagamit tamung lapis, ilage taya king nanu. Okay. Di tamu na mag-aral, gagamitan taya ini. Kailangan taya ini. Menibatan ya kanu ing tanaman. Pero ali ne man. Malyari meng ikabit. Pero e ne man kanu. Nanu itang pag-print tamu, nanu itang kakabit tamu keng printer, makapag-print ya. Nang aus ta kanita. Okay, lawen taya. Ha? O, atin nang mekibat. O, lupa na ing karelang internet. Okay. O, inten-inten tana pu. Yan. Sabi ng Alden Brooks, papel pu. Sabi ng Rose Santos Salak, dagdag, para kang Rain Daniel, papel pu. Sabi ng Dende, ay, itang sagot ng Dende, abasa ku. Hello pu. Good morning po. Watching from Mayantoc Central Elementary School, SDO Tarlac Province. Hello po, mga tutor, Castañeda. Good morning po sa inyo. Salamat po sa panonood. Okay po. Sabi ng Lorraine Antica, papel po. Okay, sabi ng Dende, papel po. Okay, so marami pa, madakal nang sinagot, papel, lawen tamu, karelang pakibat. Charan! Ayan, ang sagot, papel. Talagang matenakan na, kaya naka, Kapampangan. Bisa kayu pang bugtung, atin pa. Ayan. Bugtung-bugtung. Panyung kwadrado. Ustung binuklat ne. Renti yang manganu. Nanu ya kaya iti? O, neng kayi, kakabit tala keni rin. Ketang papel a gewa tamu, tapos sagada taya ketang kekatamung kaluguran, o kaya tatang, ima, at abroad. Nanu ini? Okay. Lawen taya pu ing comment section, no? Atin nang sinagot. Siyempre, nandin, ing kekatamung pakibat, lapis. Kaybat lapis, gagamitan taya panyulat, papel. Ngeni naman, atin yang kukutan, balamu kanu, panyung kwadrado, ustung binuklat ne, renti yang mangamanu. O, alam, sabian, at, hello. Mayap a kaluguran, kumusta na ka? O, nanu ya ita? Sabi ng Rose Santos, alak dagdag, sobre po. Okay, sabi ng Alden, sobre po. Sabi ng Jezabel Andrea Gargana, sobre po. Sabi ng Alden, ya? Kaya ka na. So, ilagyu ng ima ng Hayden, Jezabel. Eh. Sabi ng Dane, sabi ng Lorraine, okay, sabi ng Lorraine, sobre po. O, lawen tamu, ano po, so, pakibat. Charan! Okay, yo. Sulat ya. Nakakabit taya king sobre. Okay. Maraming salamat. Nag-enjoy kayu ba? Tamung bugtung-bugtung. So, ing mumuna tamung pakibat nandin, atin lapis. Kaybat, siyempre, kailangan natin tayong papel. At siyempre, kailangan natin tamung sobre para ilage karin ing kekatamung sulat. Okay. Ngayon, makananu ya gagawan ing sulat? Panigaralan tayu. Ne? Retang konbensyonal a pamanyulat king pamangawang sulat. Dapat tandanan yu rin ing pamangawang sulat. At kanita, masaya yang makaresibo, makatanggap itang kekang susulatan na nung ustu yang pangasulat o pangagawa ing sulat. Okay. King pamanyulat, atin tamung pakakit amanu. Tapos, mangabit tamung banta, siyempre. Nung ika, nung magkwentu ka, ing gamitan mu, bantas tuldik. Nung namang mangutang ka, tandang pakutang. Nung namang masaya ka, magsurpresa ka, tandang pananda. Okay? At meron tamu dapat magagamit tamung espasyu. Ampon palugit. Kanita, aintindian ne ning mamasa ing kekang sinulat. E ya dikit-dikit. Okay. So, ing pamanyulat, so, kailangan tamung manyulat amanu. Gamitan ya ing pamutang gagawa tamung amanu o panyalita. Gamitan taya siyempre ing maragul a letra, ing mumunang letra ning tiyak a lagyu. Ne, halimbawa, Marieta. Tiyak ya ing kakung lagyu, Marieta. Ne. Kaybat itang mumunang amanu ning telatag o panyalita, kailangan capital letter ya o maragul a letra. Halimbawa, ing tiyak a lagyu, yan. Marieta, Santo Domingo, Minalin, Pampanga, yang lugar yan. Abril, kekatamung bulan ngeni. At ing aldo ngeni, Miyerkules, kailangan maragul yang letra muna. Okay, aintindian ye. Next, itang halimbawa ning telatag. Kumusta ka? Ikit ke na pu ni Lita ing dalan ku king saresa. Wow! Kabage mu king malan mu. Yan. O reng halimbawa ning telatag o panyalita. So, umpisa taya king mumunang maragul a letra at mayari ya king bantas. Pwedeng pakutang, pakwentu, o mebigla ka, or mesurpresa ka, o sobra ka kasaya. Okay. So, pangadwa, itang ustung pamanyulat bantas, ne? O pananda. Makasaup la ring bantas king pamanintindi ning tekstu. Nanu na ring bantas a gagamitan tamu? Siyempre, atin tamu gagamitan tuldik, tandang pakutang, tandang padamdam. Wait. O, kapilan tala gagamitan deni? Halimbawa, meglutu yang ebun i Boy nanding abak. Magkwentu ya. So, nanu yang bantas a ginamit ku king panyalitang ini? Yan, akakit yu itang kule na lutu. Tuldik ing aus tamu kanyan, o kaya tulduk. Ne? Sunod, nanu ing lutu nang Boy? Okay, nanu ing ginamit tamu? Pakutang ya, tandang pakutang. Wow! Kasanting pangalutu ning ebun. O, ing kekatamung ginamit, tandang padamdam kasi me-surprise ya, uling masanting pangalutu ing ebun. Ne? Siyempre, king pamangawa king tuki-tuking amanu na magkakauri, halimbawa, meglutu yang ebun, hotdog, dilis, ampong pindang, ing manandin. Bakanta mikawa-kawani la. So, gumamit tamu with. Okay. Letter B, king tauling pambungad at pamupus ning metung a sulat, halimbawa, Kaluguran kung kapatad, sulatan na ning kapatad mu. O kaya, ing kekang kaluguran. Lulugud. Gagamit tamu ning kuwit. Okay. Now, ngeni naman, makananu tamung gawang ustung sulat? O ring ustung pamangamit espasyu ampong paluhit. Akakit ye ing porma na ning sulat, atin tamu keni, bandang umanan, tapos bandang kaili, tapos keng lugutan, tapos atin yang bandang umanan, atin yang kulit, atin yang kulit. Nanu la aus ta keni? Atin tamung aus keni. Mumuna ing pamuntuk. Ing pamuntuk, apin ing lugal ning kaimbatan ning sulat ampong petsa nung kapilan ya megawa. Halimbawa, yan. San Miguel, Magalang, Pampanga, Abril 18, 2020. Yan. Atyu ya ing lugal ampong itang petsa, kapilan ya megawa ing sulat. Pangadua, kailangan ing sulat pambungad ing taung susulatan. Isulat me, ne? Ing lagyu na ning taung susulatan, susulatan mu. Halimbawa, kaluguran kung Mercy. Okay. Ngeni naman, itang katawan ning sulat, importante keng mensahe ning sulat. Yan. Isulat mu, sino na ang buri mu iparating ketang susulatanan. Halimbawa, "Hello! Kumusta na ka ken? Sana ayos tamu. Mimiyak ka parati. Uling angga pa ngeni, atin pa rin COVID, ne? Amin ku makialung keka, itang kayari ning klase. Kaya ku sinulat keka, buri ku sanang ibalita na dalitang na la retang pesalimu ku, yaku, retang pialungan Yoyo, Kochi, ampong Baraha. Ibie ku na la mu keka. Gustu peyagan na kung tatang na lumalu king balen." Ninu kaya ing sinulat? Ing aus ta kanita, pamamupus. Ing pamamupus, apin ing pamamun. Ne, magpamun ne itang sinulat. Halimbawa, ing kekang kaluguran, ing kekang kapatad, ing kekang ima, o ninu man, ne, ninu man. Siyempre, ay itang panauli, kailangan atin yang pirma. O, ini ing lagyu ning sinulat. Halimbawa, Venus M. Garcia. I Tutor V yang sinulat, ne? Silatan na ne ing kayang kaluguran, si Mercy. Okay, so balu ne ing gagawang sulat. Lawen ku no mu ring tagapanalbe tamu. Nung mekaintindi la. O. Ngeni, atin tamung pamagsane. Pagmasdan mu la ring makasulat, sabian mu nung ustu o mali la pangasulat. Okay, screenshot mu la. Kaybat, uling te, medyu oras sana, ne? Pwede talang gawa assignment. King tutuking grupu, i-check tala ring kekayung assignment. Ustu la kaya pangasulat deni? O ali la? O, mamie tamu, halimbawa, lawen ku, nung biasa kayu. Sagutan taya ing mumunang bilang. Barangay 27. Ustu ya ba pangasulat? Sige na mu. O, kaya medyu melambat la ata ring karelang internet ini. O, sasagot na nandin, no? Sabi na Edridge de Guzman, hello, Edridge. Ngaya pa oras, makal na kareng sagut na, anak de, e ku la apansin. Sinagut ya, sobre ku. Sulitan ka yan, e. O, sabi nang Prince Alden, number 1 kalugud ku ya, pangasulat. O, ninu pa kaya ing sagut? Deng aliwa, itang pa, number 2, number 3, number 4, number 5, assign na namu, ne? O, sabi nang Jess Galgana, gusto ku. Sabi nang Den, gusto ku. Okay. O, tayo, nung gusto ya pu ning karela, pakita. Taran! Ang galing. Okay, in-screenshot yu na la. Okay, thumbs up nung makapag-screenshot na kayu para kaya kayung assignment. Thumbs up. Okay. So, assignment la ring number 2, number 3, number 4, number 5. King tutuking Domingo, i-check ta la, ne? Okay. Ngeni, screenshot ya naman. Isulat king gulis, isulat a makabie balang bilang. Okay, mag-screenshot na kayu pu. Ayan. Number 2. One, two, three. Okay, next. One, two, three. Click. Next. One, two, three. Click. Okay. Okay, last. One, two, three. Screenshot. Siyempre, bayu ku magpaalam kekayu, e pwedeng ala kung pabakal kekayu ngan kayanakan a Kapampangan king pamangawang sulat, pakatandanan, dapat kang maging maingat. Tukian la ring pamantayan at pamagdiletra, ban mensahe, tune yang apayabut at amalinawan. Okay, dakal pung salamat kekayu ngan. Kekayu ngan mekiabe kekatamung online tutorial. MTB-MLE, kaduang gradu. Okay, so, sabi ku ngeni, Tutor B, maski na pu layu, atyu ya pu ing kekayung talasuyu, Tutor Mariel, handang tumawag kekayu para pu maging magaan ya ing kekayung pamalagut king kekatamung module, king MTB-MLE, kaduang gradu. Ngeni pu nung atin kayung komentu or suggestion, mag-log in kayu pu king https://tinyurl.com, ETUlay feedback form. Mamie kayu pung feedback, nanu pung pwede suggest, ano pu, para mas lalu yang masanting, malagu ing kekatamung ETUlay online tutorial king MTB-MLE kaduang gradu. Tutuki pu, dakal pung salamat. Antabayanan tala pu Tutor Jack at Tutor Leha ning MTB-MLE 3. Dakal pung salamat karela, uling ila pu ring judge karing kekatamung king contest pu, banta abalu taya itang matenakan or magaling king pamagpoesya. Angga pu king tutuking Wednesday, mikit-ikit tamu pu. Dakal pung salamat kekayu ngan. Mayap a oras pu, mimingat pu lagi. God bless po. Dakal pung salamat kekayu. See you po next Wednesday. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!